Oke, berikan subscribe, like, atau caranya. Kami akan membongkar timer mesin cuci rusak, pecah, pernya aja lepas. Dan cara kerjanya, kabel yang putih ini kabel inputan dari AC, kemudian yang biru sama yang merah ini untuk ke dinamo mesin cuci penggerak penggilasnya. Kemudian mesin penggilasnya yang satu kabelnya ada 3, yang satu dapat AC, yang satunya yang ground kalau ini apinya. Nah, kemudian pinggir sama pinggir dikasih kapasitor. Urutannya demikian. Kita buka aja dalamnya. Ya, bautnya sudah terlepas, kita buka. Seperti ini. Oh, ini ada urutannya demikian. Jadi saklar ini untuk memutus arus supaya tidak bekerja. Jadi saklar ini hubungannya ke pembuka air. Bila dibuka airnya, dia akan menswitch, akhirnya arus tidak masuk. Ya, ini switchnya. Kayak mesin jam. Ya, ini gerigi-geriginya. Ini bukan menservis, tapi melihat dalaman switch yang timer yang rusak. Ya, seperti itu. Ya, ada switchnya di sini. Switch ini switch pertama, jadi nanti kalau posisi sudah tidak berputar, switch ini akan putus. Dan switch ini menghubungkan ke sini. Ini yang memutus. Ya, gini. Ya, terima kasih telah menyaksikan video kami membongkar timer mesin cuci. Berikan saran, like, atau subscribe. Pertanyaan dari kami, terima kasih.